George much better. Oh, I know, but he doesn't have, like, la soga. Hay una soga, cuerda, hilo, hecha de las obras de nuestro cordón umbilical y las prolongaciones de axones. La estiramos como liga y jugamos a saltarla de niños. Todo es fácil cuando no te enredas. Cuando la cuerda, soga, hilo, baila con alegría, porque le hace bien y está recién salida de nuestra columna vertebral o de nuestras arterias o de las plantas de los pies. Nos damos cuenta que con el tiempo la soga, cuerda, hilo, cambia de forma. Inventas con ella figuras para amoldarla. Te hace tropezar y se anuda a las sogas, cuerdas, hilos de otras personas. La mía la teñí de mi sangre y la enrollo en mi dedo índice para recordar cosas que no son importantes, pero que debo tener presentes. Otras veces me la amarro al cuello, solo para probar tantita asfixia, tantita desesperación, tantita muerte. Es multiusos. Con ella sujeto a mi perro para sacarlo a pasear. Caso el control de la TV a metros de distancia. Cuelgo mi ropa. Improviso un nudo a la altura de mi ombligo para hacerme una bonita cintura. Cada vez se hace más larga, como el juego de la viborita de los celulares análogos. He notado que también tengo pequeñas sogas, cuerdas, hilos que, no sé por qué, salen de mi cabeza, como si fuesen pensamientos muertos. Me voy quitando uno por uno hasta sufrir de calvicie prematura. Con estos pequeños hilos hago dibujos en la pared de la regadera. O cuando consigo meterlos en las agujas, bordo mi nombre en las yemas de mis dedos y en las yemas de otros dedos. Ellos miran mi nombre con curiosidad. Después me abrazan. Su abrazo es como espagueti a la boloñesa, en el cual yo soy la albóndiga. Mi soga, cuerda, hilo, está enredada con las de otros.
He logrado deshacer algunos nudos, pero con otros me ha sido imposible. Hay nudos que no pueden desanudarse. Hay tijeras que no quieren cortar. Hay sogas, cuerdas, hilos generacionales, cuyos caminos convergen y tropiezas con espirales, perpendiculares, círculos, paralelas o líneas rectas. La cuerda floja de la juventud es un altercado en nuestras vidas. Podemos caminar a través de ella con gracia y equilibrio, o quedarnos atados de manos. Somos bolas de estambre, somos hilos de plata para viajes astrales. Somos un nudo en la garganta y otro en el estómago. Somos sogas, cuerdos, hilos. Recital. Vamos a comer crepas. Comienzo a recitar tu nombre, porque cada letra es soberbia. En la mezcla de las mismas hay armonía. No me quedo por quedarme quieta, sino por el dinamismo de tu concepto, de tu fachada cambiante, de tus mudanzas que me invitan a desempacar mis maletas. Algo dentro murmura, tus manos hechas caricias procuran hacer de mí tu arte. Contigo, mis verdades se vuelven más certeras. Algo dentro se conmueve. Tus labios llenos de deseo se deshacen en los míos. De nuevo recito tu nombre, en el paréntesis de lo nuestro, en la mezcla de la mismísima armonía. Ya no importa si nos consumimos, porque en tu tiempo inmortal descubro la profunda sustantividad de tu compañía. Recé tanto por ti y que le pida a ti.